Ole clear tu te chibai vek ule ei acrostic poem kan ti akha ka request ran lut ang te karam phua chuan tuna hian request ran lut ma saber lal sang le na tai te a ti kha karan chia da na ne tin hetianga acrostic kan ti ei mihring ming manga ka ti anga hlapua kan ti ang chi te le ran ming te poka ani vek ang chu kan nei ang kan mangai ti mayang ka tiang minga hla kan da dua kan phua du nei chuan ka kha comments lama khanin kan phua du dan te tin nge alam hoi turang chi te kha ran soin ka kha min phua tir zel thei ani te kha kan ran soi du a thiam lo hle mai la nge thei top kha ran chu zel don ani mani ma son nan rim rim pa tuna chuan lal sang lian na tai te a te kha chiar ma saberang lal sang lian a tai te a lar thiam wal moi sak meng sang lian an thlir nen lo wal rol moyan lemin min ne lai rilan mo selna an ka leng lul lo se an ka sep thiam rol tliang moi chuan ngur nun min chan ka thlok del lunglen tizual zai rol moi ri yang zo omlo fakhren jingan ai mit thon yang hring nun kong bo nawang nur lai min nem turan aduang chem ni khuan leng khian tai te te in an aw rol le rimoi chomin irol wangin ka beng ka sik thil nen omlo sak mel mi hiaw eng tin nak tu mang ser semo rantia heta hianin mani phua mani second comment sun jam zo kang langa e athluk lo siam du te poka lo om ve pal thei ania amaro chu thul kan ti khalo mai thei boka athluk kan siam du ani po in ahlamal tin lam he ahlatlar tina alam ho kan ti asilebul kan ti ho kha kha ain zat thla deuh vek ani chuta chuanin silebul riat kha ani tlang puyang kan chiaranga lar thiam wal moi sak ming sang lian cho silebul riat ari fang kha pariat oma an thlir nin lo wal rol moyan cho silebul kha pariat kha aran om zel ta chu wangin achang hawa po hianin lo ne ta se khatiang khanin silebul riat kha ani thla deuh vek ta athluk lo siam du kan om po in athluk siam kha har don lova chang khatna le athunon an tiang chi te kan da do nei chuan tuna chang ne na te kan ta karon da chuang chi te pokha athunon an khan asiam thei mayanga chuan hei ai mit thlon yang hring nun kong bo so silebul riat zel kharan om ta an aw rol le rimoi chomin khatiang khanin silebul riat thla vek kha ani ta chu bangin athluk siam kha thil har takani don lo amaro chu manrua te kanei that tok lo wang te le heta music instrument ema polaka kol chi lo wangin athluk ka ro kha chu karon siam talem lo ani te ka lo riat sak torin kan ngen chewani ladang te po atul chuanin athluk te thleng point kan langai tu thei turanga ila maro chu keima hi zai thiam kan ni lo wangin karon sak thei kher don lo chawa athluk karon siam ani point zai thiam tak tur kha cha melo be se lo ula tha me